ndiyabapostile ngoku ezincwadi andizuzitshila apha andizuzitshila ezincwadi apha kwixesha lam liphelile. Funda ndoda. Isihloko sesifundo sethu owenhlanga nomYuda bamenyelwe kuKristu. Owenhlanga nomYuda bamenyelwe kuKristu. OmYuda ke bablamqophiso wokuqala baphala omJuda abaninzi kodwa ngoku kuthiwa owenhlanga noyomYuda bamenyelwe kuKristu. Masambe ba. Verse 19. Ngoko ke anisongabasemzini nabaphambukeli ningamakhaya kubo abangcwele ningabendlu kaThixo. Verse 20. Nakhelwe phezu kwelitye lesiseko sabapostili nabaprofeti uYesu Kristu ngokwakhe ilitye lembongo. Baba ngoku bakusengabasemzini nabaphambukeli ndithanda le ndawo ithi nakhelwe phezu kwesiseko sabapostili. Indoda yakhiwa kaThixo yakhelwe phezu kwento. Namhlanje sizobhida wena sikwakhelwa phezu kwesiseko sabapostili. Kodwa ilitye lebhongo lona linguKristu. Amen. Kodwa today uzokwakhelwa phezu kwesiseko sabapostili. Amen. Ngamanye amagama kumele bangeke indoda lapha ethwala umnqwazi yakhelwe phezu kwesiseko sabapostili. Ingazakheli yakhelwe. Yakhiwe indoda kayingena kule position kuyo. Today wakhelwe nale nkosikazi yakho phezu kwesiseko sabapostili. Ilitye lebhongo linguKristu. Baba esithi kuye sonke isakhiwo sihlangane kakuhle sikhule sibe yitempile engcwele enkosini. yabona lapha sawakhiwe ngoku umpostili ozosasakhiwo kuthiwa ke sonke sasakhiwo masihlangaba kuthiwa esasakhiwo sakhelwe phezu kwesiseko sabapostili. Kuthiwa sithi sonke sakhelwe phezu kwesiseko sabapostili. Yakhiwe Enithi nani nakhelwe ndawonye kuye ukuze nibe yindawo yokuhlala kaThixo ngaye umoya. Tata xa umpostili uba yindawo yokuhlala kaThixo ngaye umoya. Uba yindawo yokuhlala kukaThixo ngaye umoya. Between uArchbishop ufana enyile yebezwana Bob Arch zonke zonke zimizwayo. Hallelujah. Kwathi magama lo mntakapoliti umoya akayinowena because ikasakhelwe kuyo ikumoya. Once uthatha le position yobupostili ungena kwinto ekudibanisa nomoya. Ithanda inkosi xa ishiya abapostili yathi ndilishiya indoda ndilishiya lomthetheli ongumoya oyingcwele yathi nguwo ozalifundisa. Yamadoda xa ungumpostili usebenza ngomoya. Hallelujah. Fundi Kodasebe 3. Umoya. Fundi Kodasebe 3. Church verse 1. No. It's Psalm 6, Psalm 20. Verse 53. Kewanake inyama. Ichami. It's war. Odlisa. Ubo. Lento kupostile ayonto nje. Yithi limema sikulanje. Hey Nkosi. Thina njamba silapha. Jaji asifani. Subona nxibi lokho esifanele yakho utima. Dile tuyiyo. Andiyo
ngokuhlukahlukana kwathi khona indawo esihlangana khona. Funa Lord. Kule ncwadi yaseHebhere sesithathu ngomqolo wokuqala intokomazi uKristu mkhulu kunoMoses. Izinto ziyatshintsha ngoku. Ukufunda incwadi le amaHebhere uyibambe phaa esibhozweni. Xa usuka phaa ku-8 uya ku-9 akukho heading phaa. Ithi la mqophiso wokuqala ukulungile. Lo wesibili ungasawufunelwa nto. Ngqophiso Phinda Lord. uKristu mkhulu kunoMoses. Yabona ke ngoku sizele into ngokuKristu. uKristu mkhulu kunoMoses. Hamba Lord. Verse 1. Ndithi ngoba bazalwana bangcwele abelani ngobizo lwasemazulwini. Mondelani umposi. Hayi. Mondeleni umposi. Kalimanda lonke liphakame limondele unkosini. Kalimanda lonke liphakame limondele unkosini.